ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 134 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯣꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣꯝꯗꯒꯤ 이마기 마용비 하이나 깝두는 가오락리비도 다리 루시나 이베마 마시 가오락리비시 고용 파타바니고 이마 이사부 라오남 따우두는 가오토기 하이드는 가오락리반 마시다이 코 이마 이사 마바도 톡바야데 kum바야데고 호이마 아이쇼 강이다 마항 이라이라잉에 살락다오라가 이마 이사부 뻥타가드로 마바도 토키가드라네 아숑 ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯏ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯨꯈꯤꯍꯧꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ 이마기 마용비 통시 아묵다 항우 하이버니 마콘 카라 깔랍나 하이 마용비나 이마 마시리 아이 이마 돈비 폭다 비도기 마콜 마레 하이 도미나라요 나마 아이네 아묵다 항기 호 까나노 누미당 시다 통 항우 하이드나 통 틸럭 리바 시보 라이테 나항나 까우리버도 마두기 밍마나바 라이테 셰피 크로셀로 ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ 이마기 마용비 하이락리바시디 따숑 고용디 만데다 감독시게 시보 이마 아이 통 항바 얌 느끼제이 까나는 강간이 통이 핵 항부가 판종시락라바디 아두오이라바디 난 도미나라요고 호 마요미기 마마 돈비니 하이리바시보 아이 코이나 강가다바 아루엇바 와파마마 나학나 하이라오 아이나 따티다 오이나 따오바다기 아이가 라이미나 닝드라다나 아이나 옷바다기 콜락비나 하키나 낙다나 사오이나 레이키바니 아이기 이네복 아두나쇼 아야바 비두나 난갈라이미나 한키바니 아시니 아이나 강바 이마기 마용비야 나마 돈이 마시타 시글리 이마 통시 먹다 하게고 마용미 막라카니 루시나 마닝 통아도 보롤 어흠 롤리버도 보롤 어흠 세로마담다 이몽마돔다 마샤도 두 타락란 이캥나이 무다리 마샤도 이몽마돔데 엑시실락바가 통아다 모강 론친크리 마용비수 마마톤기 모옹우두다 마낙다 쌍디 쌍닝 마학 혹딱 사르가 레이 루시나 쌍실라가 마항을 일리바 이나피에드나 이캥 타이리바 싱그도 텍토피 하이 낭나 타오리바 시부카리노 가다이기 이캥노 낭기나 사다 빡리바시 콜락비 아이기 부로이부도 가리노니 낭기나 부로이바 카이도라바 마용비도 쌍이 바바 kayo horagi napado yasang magkumatamasida mapalasyon toki badagi hansilatra adugadi ni hakimi kutta nabok asyon biyaduga aiga lartian thaumay pairaga mamang thongado hek hangdokpani aduga sumangda napagi asiba haksangado makuka masaga tokhai taaduna layramkiban 이마디 캄바야단 마사야 시박상아도 오버되기 센센그라 마학주 핵 센센 키바가 강하우드나 가로움되기 사오움나 강그라 마기 마사세 라악드나 아두막 통가라돔드 싱누나 보르가 샷그라 가우리바 오이리바 아키바 모홍마 타우두다 아이기 샤누 비두디 마학 바카따나 아이기 낙다 센실렉바니 아이쇼 yung laibadi kudong sharoy haydna nakoy na layriba yung masida la kamatam shamballa sila kamatam da aygi ithadagi aygi buktogi isado madu sumundo na adumak sauda ba saumang na puto na satkri
ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯦꯡꯀꯪ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯂꯩꯃꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯥꯗ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯀꯥꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯨꯡꯊꯩ ꯊꯩ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯏꯁꯥ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯛꯈꯤ ꯏꯇꯩꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯅꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯅꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯈꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯗ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯤꯅꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯪꯂꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯃꯠ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯅ ꯁꯨꯃꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯠ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯊꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯁꯛꯂꯥꯏ ꯍꯧꯒꯟꯕ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈꯝꯅꯕꯁꯦ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯨꯞꯄꯗꯣ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯡꯈꯠꯇꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯇꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯐꯧꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏ ꯍꯧꯒꯟꯕꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯐꯧꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯐꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯛ ꯊꯥꯏꯖꯤꯟꯁꯤ
ꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯩ ꯎꯞꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯅꯥꯁꯤ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯠꯄꯗꯨ ꯃꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯤꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯎ ꯍꯨꯏꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯀꯞꯅ ꯈꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯥꯞꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩꯗ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯒꯗꯕ ꯍꯣꯏꯗ खरे लापतपना सितना मखोई मपा फाउब हेक चटप हाइदुनि खोंबाल इरम अमा लेरिबसिदा कोई मपा हेक लांथोखिबदगी हेक्तमक इसासे मिट उशलगा सेनख्रग असुमना मक लानमैगी युमफम लेरिबा मपाल इंखोल अदु फाउ मफादुदि पाक्थरगा सितना खोंबाल मरि लदुसे मदु हेक लांथोकोगा भूक हगोलगा महक अदु गम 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 मयुम तमना सेलकपन सुमक सेलक कांदा मखोई मयुम यौरमदा खासिक तंगाइरब युमथोंग अमा लालगा मयुम यौरब महांगना पांगिबसु युमथोंग अमा हेक्तदा सेनसिलगा लैबा याबन अदु मयुम ददि यौरगी हाइदुना खल्लबा मा माक्सेले माराइबक फाबना लंपाक्तुदगी असि फाउ लाकपदे करिसु थोदोकपा थोक्त्रिबन मखोई थोंगाल मसिंगी हेक लाइसेनपा सुथेक अदुदा मुसिन मुबा अमखक लेपगा वांगथंग वांगना लेपगा लेरमलिबदो माकी थोइना खल्लुदि मखोई थोंगालगी सिथेक्सिदा थाइबोंग पामी हौरिबदो मदु ओइरबजनी मदुगी मपादो लाना मखोंगदो हेक कानबगा मखोंगसिदा खुराउ थारकगो मखोंग नाम शिटलगा लैमाइदुदा मयादुगा सुजनबदुदा मया यामांगदो लोइनकी इखिंग पुंगांगा अश कोरियो कथाइदबो खुदि थिरिबन हायन मक्सेनाको खांग मसाद याम सोनम नदम ममाई लेखलक मतमदनी माकी मतुंग अदुदा थांग वांग हैगलगा मकु याउदबा अमु फिजोलतना लैतेन ब वांगथंग वांग याइ तमुदो लेपकले इमा हाइदन लैजब पंगल फुदुकलगा लाउब लोइदिङैदा थांग अदुन हाइदन मंगक समदु थवत्ता फ्रिंग फ्रिंग काउरग अरोइबा ओइगरे मफमददा लाउखिबगी खोंजेलदो मयुम इमुंगदुदा लैरिबा ममामपा ओइबदुनदि तहौ मशानी पागी मखोलनी खल्लदुना सुंसोई सोइदुना कुदोंग थिबा तारहमलगनि खदन वामपादो मपाल थोपदि ngamde कीना थकतकनि कप्तुना लैरि न्याहाकी मिकुत्ता सगोल खोंनिंग खोंमांग थांगलगा हौना मखोइगी थोंगाल सिदा खोंगमलगा माइकै खा पांगबा लंबी लमजाव लैरिबा सोमदा थौदुना चत्खै कयादा थमोई काइरमगदबा मामपा वारक वती मद थोखिद्रबा मसानी पासिन नुमिदांगी मतमना थुकलुबगी खांगु थक्ता मपुनसी अदु मांगलिदो नाकला मरोमदना मुकमदोरिबा पौथामई मयुमना पौथामई मनेम्बो मसेनुपा मखोई अहुम संगना पौथामईगी लोइना बिदुबु सेनरिबा इमागी बेमा नंगबु नसादुबु खरा खजिक नुंगाइरबरने इमा पुक्सी यामना लुमी कई हाइगदबनो खंगदे सोरसु चनिंग ताना होनबा ngamdeda इसासे थबक यामना वाना सुरुरगा इसोक सोक फबगुम यामना सोक थैमा मनाउनी पादुना हेरैसे अदुमना दुमक लैरे यारगद्रो नमिंगनगा अनुकोक्सनबने नापांगन अदु याउदबा आइदिने येंगनिंगदे तानिंगदे हारिबसिनी इमा हयेंगदि आई युमदा हनख्रगे युमदा ओइना लैरुरगे अस मसिदा लैबसि आई अदुमक बिबुलासु सेलकलेदा आयु निंथिल फंगनि मसा नुंगाइतिदि हायरगे इसिसिना इबा इसिदा हेक जोंगसिन ngang sakna khane thamtok labasu yadi numidang sidan bom tana hek tuna nabagumna tawribsi yemun ai se sekrage heyingdi pau thamaina shit allow nabainga asumda mayai ka do wari sarusila nasiga manaba yade ko hai pau thamaina puthoga sakre pau thamai manimu kadana imagi bema nang saksu kharadi sarabani na sapamoiragani
이마슈네 야암노 와리 ngaling이 matamsidane mikap amata oirabasu ay tumhawkhige adugane ay ngasi tumdakha isabu sangadoriban napuroibagane nanaw ni pa sigari ngasi ahing tumjaraseng ay di tumlaroi hoima imana sanglaga wakhalsi kharaluni asumna pumen pauminar lay pauthamayamani masinupado mayai kadudo wari kaya daw ibango nang supana saurab natutiba yarabani nang siya nasiyasida nang nangangibato tawgonon nasisi masin karakali kangya do ngang siya na mabuk inungay handa ba yaban na tinahawsi oiribas hoy ado budi kangi de iba ado maki ngang na sang na ba yada ba matawo mo ulibito madunida ay na sauningisi nahanway angang oy ngay dis kang maray kaning kraba na isiyasi masin mabaid nokto na layering isiyata makoy sumang sida angang aman pring song kap lawag makolgumba amatay pauthamay do kang prekang makin loy na bigi katam na siya sila ado makin loy na bigi manakong udog mensin kay karinoy pong anong tawri ba ito ba ima kamuk talambigan makin loy na bigi dusu ingit tawri mapalda kap iba tamtira ba tahay ba angang pat na bagi kap lawag makolasi makin loy na bigi tahaning na bagi manakong mensin libasi ima si nasano pigi manakong asi amuk ta mensin mapalda tahalag liba konsil si urabra masina sano pinahawsin tahaba yaba natin tabong suselak labi naupuri binini na sani pisi hek masitaro bada laijang ba kaibado oy katawriban adala niya suway ngam tuan bayada yam na seksin nila ikataban asay wakalbu oy rodreda nakoy gilairam tilam gimaram si ay di kanggi amay ba tole na hay ba do madumagtaw kataban ko asum na mamadro sano pigi manakong ado mensilab tahan na bahay pauthamay so na pihoni masinipan isen mapala tarap iba konjel si urabra hoy ni ba ay so kigan gidraba ibo isa si tagdang ihay ba taro maro ulaga panchong na sana bagi mong sutaw karin naman hiding libasibo adab na hanghang mahang pakong pirak labadi kutong tiba taasin iba mo tumin na dumaglay maray tap na laptok sa kisan angang fata ba ilari makiloy na binapugla kadang ka angang asiw mang toki pumangi hay bagi matagom na ni konarak libasi kulla sida yaidang bakari ba fata ba layasin yakay ba hawrak labanin masi mayada layramba lai fata ba kayasu ninpu di amuk sapong libani mapung pana sapong umak aduti laining tau mahang kulla singa libani ng ngamdrabasu nawidangi matam tengzil pung taramo thoy tara ba matam nakalamarom na mukam dawri ba laingam laingam pung khiba singa dugi singkong karong adu krokong nakong namak pulli ba mafam aduda tumthari makoy singmi kanglo adana ising swala na karong haijel karong amit na kang singsi ha ayu shiro dra haibani ising naga haijelini ai bongta thado se ai bo polli ba siamuk ta thado makoy singado amaga murum sonri thadok la shirani kari to singi haid marol iroli phawna drabinen kari bodi yarogani matamasi kangauda makoy singmi kanglu chani sahum lairiba masigi akoy umanga shomni kairel kai jao mona hauna khong nanglakpag makhuala maka kudaksida tar lairariba makoy miyamdo tusungna amaga chungsanay nupa na khara yauribaduna sauraba maibul chukhatnaraga nongsonglo mapadom do onsilaga maibul laduna hai kairel kai jao sang silaktana ba hai khara amana timinta sana makoyna Ugi masamaril masil tum hidok labas singa do pain mamit manasing na lay aroma she ay bo thado ay ga lamba na gina khoi bo hat ke hayon honri ba kai deo kai jaw shi ay bo thado ay ga lamba na ge hay mani mahang fana kana hayra basu marul fauna drabani ne kari pa mai le mahang nang iba do matun da phau ba khapi karong ay bo pulli bo uri si so on thong na kan na pun khai hay bita
샤시나 쇼남나담 모이버니는 우리 아시고 박하이르게 토방엄들의 돌리되고 아이시 가리곰바 아고이버 시는 한국 이박가 이리를 가이자옥시나 마포마 시대 라이오마 코이 강국 아시고 구동티번 nangalaklavadi ay nasukan mga amlaroy daw kamdog sige ay di ay ginagda kari ko manunggal ay dabadi tak nagalok ko daw ni ado sulay ti chaur hu jaw si kapana na ay bogi shali makoy lay ba singni kanggop singna do kay do inang nang mong sungod degi ngamlaga kari sung amak tabuda amok shumami na itak-takan ako ay badu di yen kalay Nyaki ni kupta hau na ngarang hai dengan kalaklam mamai pat ongkal lagi yang kerah matam dari makoi ni het lai riba lai ngam nan klip lai krak sauna set laga lai riba sing sigi sing mai tu nap chaur ba kai jaw maya hi laga moment sang na makoi sing si ba shar ke halagi hai ba ki matago sing na mi ying galay jamiam nupi angang sing ato lao kong na kap na ba horak lang Nupana makuta timin tagom laba usawa sa pa iba singa drum mang tharaga maklag thak thangni kailo ke jawdo phallaw na makoi miyam ngi marka songsile pairi ba usana saga potuna di thin bada haka chaba phuri hot po ina thokle kailo ka jawda matu na ma fawa kinda ba la wakna sik tan khaya kudak asida hekta miya marak adu tharo maro onana lak fan amagi makok amuk thadat amagi masaigal amuk thadat amagi makhwang amuk chiktat mioi fanam ni hat mai kai mafam dagi sen thok ngai lao khong kan biu hai bi mata karong ai bo muk thado hai dana lao mang ngang ni bidu ga ta di makoi kang ni madu thawai hingna bani hai karong ga pulli mai ke asam sen silaga mapadu faun sing kha thang marum madom da loina maksin sinakre saura ba kai la ka jaw ngarang asau paringa karong pulliba mafam madu u par pro chang silai chawong saban fanna karong sidi aroi dori ya ai nang lega makabu kai do langon gi haina to mako gi sangi kabu kai fat laun hek bolak ba amuk sena ko khobu hai na la tai bang yoi bi sakam da on tho uri aduna su sena pun khibana mahaki mapangal hana digi sonam nadam oi bani na mapangal yaw matam masida shawar ba kai ga ngarang law na khongkap thang chong sele karungi masasi bu lak age khai shawar ba kai ga jaw karunga parana masadu thomjil na pada karungu pulli ba ujaw tu mara yang thuk tharo maro on kaire ka jawdo nakal lamada chongthokre aduga karong sibu sharak tamgada ba ako ibadu dam miding singni yang gachadaga hausi kallaba sapu na karong adu thomadu da uri ju kharama khairi tal karong so uri singdo phoidat laga ma yam no wan sona pi khona hawalak nangumba kaire ka jaw mana aibu hakki khaira Mamang matamda hayna tolen gi masani pa hatti hayna sana ku gi mai kai liru matamda nang amai ba tolen gi masagi athoi marup oina aina thengna khiba kai jawru natra nang na aige khongul lirak liba sigi maramni nang gi marup loi laingam gi laman singba kaidra ha ino karong mag jara kabu kai lango nakle Oli bakabo kaya si iroi hatam muki sang saw. Ama kaya lo kaya jaw duso asuki matik saw. Karong dagi di pane am saw he masina. Karong si masaga sonam nadaman. Ani do maya kaba kan asaw amagaloy na pan songsin. Laima itaro maro ola nam thanaban. Singmi kang karamasu pakta ni yi makot na paira mamainam singado makoy na laira mafam laima loy na tahurabanin. Mainam madugi mangal. Hausik ta makoy na pulamani pa na kabo kay onhiba aduga saura ba kairel kay jausig namna ba loy ni uri karong kairel kay jaw dun lu samadu de sikta na lak na lang turban langam phungki ba jing jaw du thajelaga singset am pai lai mai de karo mayari ikeng ta padak mauna taraga lai kairel kay jaw do karong asibu kha lagi hai bi ki matago
masa saung panna masong panna sami masil la su taibang mirol thong asum na bu khairi ai gi maruk loi laingam mu nang na hat khi hai pau nang gi na sa na tu gi ma phom de ai na tarak laban nang karai sien ga da ai gi khuttan na thwai mang ba ta ba karong ado taibang mioi gi saktam da jara jara on thora aduga ngai ko ai gi thawai de kan bio amuk te ngai ko makhut khallaga kaire kai jau si da mahang kham sai kaire kai jau song selai karong gi lu samadu de lak aduga karong lai mai de padrak padrak thana haiden karong du yakun i buru buru tho lai mai padrak tar masada ma fi gi thong manati kabo kai langon khi badu ma fi sire sire segai kram adu mak mi hu chong li so holi wa ngang ngam long krak long taraga mak masi di leng ngam da masil di sum na hai hai na ma fam masi da lak li basyo lai ngam bu ai na tau se khi be ira la du yana lai ngam bu kan gi hai na lak pani lai ngam chi khrabani hai gi sanu pi soroi boy gani matik mai lai raba khoyom ma pu mahak ki athoi ba chan hamai ba tole ngi masa lai ngam ni ma hinglam khi ba su yai khanai na la khi bai hai le karong ado mamit bi sen khri maya tu ki ikem on thai kai ka jaw song shile ado karong ma thabak tu ma khong a chaw tum nam ba kari hai ba hosi ki ro hai na ma sanu karong ado khol tar ki re do mak lek thak kai le kai jaw tu a koi bi ti ngi ya lai ngam bu kan ba lak ba ni hai ba ma hak yaw dra ba di ai na lai ngam kan ma ngam loi daw ri si hai gi maru lai ngam bu kan ba lak ba hai na koi bi tu kai raw law mata masida karong ado lo khura ma mi tak na singa wakhal lak tum to kai le kai jaw tu ma ku asau da karong ni ma mai thang sen hayo tabang mi oi ba nang na matau kram na ai ge maruk loi lai ngam bukan ge ba hayo karong saura ba sing jawa si masigi makhada lai ngam bu nan na thang khi ma pu lo thok le hai re ga ma ki hak sang ado hingli bra sira bra mi hulai ri bra hai be yeng laga hai na tabak pai ka da mang na kari gomba hinglam ba thok la ba thi hai na ma pu ha ni ki pun sida hangal han ba su ngam gani asi hai re ga karong wa ma kha ta na ngang ba ngam dra tun amuk lek thak kai re ga jaw do saura sing jaw do gi ma khong da ma khul adro koro ko adu aram na di kai re ga jaw ma sing asi mayai de phung khi ba lai ngam adu ho la ga lau thu phung ngam lugan mak su lai ngam bu kaun ma pi ra sien sing khong adu da ma ho khong na kap la matam ma sida mai kai mari songdai ni pal hak hak ra wo loina dun nong joro joro su tharak lam ahing barogi pung phamado lan khreau sikti pung ani ga tarak ni nakala suom na mukam dawri ba puren koldan isiksi khun ngak pa khulak pa ki manai roi nungdang pali taba ahing pali taba makhoi kharamadi laira khulak ta ngak na sak pa su yauri khulgi akoi bada mai jaw tha da tek tana khuchu khalai set na paira makhoi ngak na si adai khunjama da di mawa khul ma pau khul ta da asum na lairingi selekta tam laba bukau khula som dagi kana gomba bioi bagi sakta man ba musim mu ba amaka amu jol selaga makoi gi purial khul mai kai tamna lak li ba makuta mai nam pai ngai ni ba makuta mai nam pai na khul sang li ba mai jaw tek nang sang li ba makoi laniam na ko makoi miam da sakhang da kana gomba amlak le nakutta khulai che na payo kutham si mafo masik yorak labada masak ta u ya rabadi masak uhalu ya rabadi ai khoi miam amuk ta da chonglu oina khut pha man na liring ten thar ga mahak po hat ka da bani khulak pa gi ya thang ni khul ngam yo yam laba
ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯇꯦꯟꯗꯝꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯛ ꯅꯃꯤꯡ ꯇꯥꯎ ꯅꯁꯛ ꯅꯃꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯆꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯈꯨꯠꯇꯝ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯎ ꯖꯔꯣ ꯖꯔꯣ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯊꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯤꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄꯥꯎꯃꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯧ ꯈꯃꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯊꯥꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯀꯪꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯩꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯊꯨꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯔꯄꯠ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯗ ꯇꯝ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯅꯤꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯏꯌꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯁꯦꯝꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯨꯒꯠꯂꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯀꯥꯃꯤ ꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯆꯣꯟꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯂꯇꯦꯊꯛꯇ ꯇꯦꯟꯗꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯦꯟꯗꯝꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯪꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏ ꯄꯨꯡ 1-2 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯈꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡ 100ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗꯕ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯂꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯪꯕꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯗꯨꯃꯁꯨ
ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯄꯣꯛꯂꯣꯏꯅ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯤ ꯑꯣ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯃꯝꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯪꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯪ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯡꯂꯦ ꯃꯪ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂ ꯃꯪ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯞꯄ ꯅꯛꯅ ꯁꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯃꯪ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯗ ꯃꯪꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯁꯤꯒꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯂꯣ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯐꯨꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯥꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯁꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯊꯥꯎ ꯑꯣꯅ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯆꯥꯒꯠꯄ ꯃꯩꯁꯥꯀꯜ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯇꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯄꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯃꯝꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯊꯥꯎ ꯑꯣꯅ ꯂꯩꯄꯜ ꯁꯝꯕꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯝꯐꯝ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯔꯛꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯋꯥꯔꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯈꯥꯎꯋꯥꯡ ꯆꯦꯅ ꯂꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯒꯤ ꯏꯔꯤꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯎꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯁꯤꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯖ꯭ꯋꯥꯖꯥ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯉꯛꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯨꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯏꯁꯪ ꯁꯪꯕ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯁꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯎꯒ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯗꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛ ꯐꯅ ꯆꯥꯛꯂꯣꯏ ꯃꯩ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ
aduga laikai miyam amukta ngaibiko ngasi oiririba siri haina sum khanbada tawhaiba oheiba thabak amanati o mangolgi masakna laikai miyam adun amaiba sana jawba sibu khara khangnaba yawi khara amana su khangnadi irukiro amaiba sana jawdi yenga leibta sana jawban aiba amukta tabiyo ai gi iming sana jawa kausi ai khulla siri tamlaba wangamadi mafam masida ai lakshabani lam koi boin ahagi matam oisilak labanina khul amadagi ama koi setpadina punsi nung sang aseng nung sit aseng ising phangi haida ai gi lemori punsi matega si apamba sida setna ai lamboi boina amadagi amada setna khulla si yorakhiba nakoi gi khul thangnabada lairiba amaiba tolhanna su khangi aiga sumhak loina ti ha amaiba tolhan ge tinaba anak su amaiba adudi amaiba kamdo sige masibu karamna nahang wahin biudo ai haijigi munna taw masigi oirakliba maihau langpok ase mai asi horakpham sungai leiti adu ha mapu mahaki khusinna isingda phawba thau ona mai hauna sak labasiri masi umangwagi masa ngasidagi mafam asida mi amata poloi naba yade poloi famang su oi fadi aduga mafam asida mioi kanasu yari mamakai nungthilgi matamda sangbiragan matam khara amadi mafam ase mioi kana sangna laibi nakoigi khulla sibu koliba khoyum mahakna masibu kunjami amna koina khangda khangmandradu takpirakpani aina hairibasini mafam asidana koi mi poloi phammang oiba ngasidagi sungya yadreko asimna hairaga amaiba sana jawo sin wailan madudagi amadagi ani hoi amaiba na hairabadi hai leikai miyamadu yanak lak masi marumamdul famna tolena tai sinidina misimina thokdaba kaya asiri aina khasikdadi kan mangam leidana ngaside ai ukidana ba aswai thangnabagi lepama basida oina phamluragi leipal sida mai onchelaga mai leikai miyamado mayu changsinakri amai ba sana jaw dusu tumung hoigi mayum tamna samak masoi masamu sangba sakni bani haibani padana tabrani ada phamli basibo ha ibunga tumbungna haibada wakhalsu khara soi haidan haiba magi thok haida chana jaw do sank